posachedwa pa tikupasirani mmene zinalili lero kuchikwawa pamene president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera anakayendera ku Majete Reserve Park. Kumeneku ndi kumalo kumene kumasungidwa kapena kumasamaliridwa zinyama, ndipo president wa dziko lino lero pa 10 September 2024 anakayendera kuchikwawa ku Majete ndipo zinali motere. That by 2030 we should be able to manage 30 parks to contribute to this strategy. Your Excellency, if I may add, you can be very proud in Malawi that this is the best managed park out of all the 22 parks in Africa. Wow. We've just recently got the highest scores, so we can be very proud as Malawians. Yeah. Sam, well done. Thank you so much, Your Excellency. And I think we'll be taking you around to see the work that we are doing. But certainly, I know we've got very limited time. The story is long, but very exciting for Malawi because now we've become an example to other countries in this region. John, can you proceed? Model, chip in. Introduce this. Yes. Sit next to me. Your Excellency, African parks, we follow a model that has got 3 pillars, and that's what guide what we do in every country that we are working in. And first of all, we look at biodiversity conservation. And second, we look at community development. And thirdly, we look at finances. So community development, for us, is part and parcel of our model. It's not an afterthought thing that you just decide to say, okay, fine, we go to the communities and do some work. It's part and parcel of our management model. And every year, a lot of money is budgeted for community programs alone. So where we are now, it's the program that drives the community program. And with me is Dixie Makware, who is running that program for communities. And I want to hand the mic to him so that he can explain what is happening here, but also talk about the other community programs that we are doing around Majete Wildlife Reserve. Thank you very much, Your Excellency. Thank you. Your Excellency, yes, Mount Africa on the honey processing house and packaging house. To Tenga African parks, we had several objectives, and one objective in the Minakambakale country representative for the Bafati Bozese Gengede Majete. Chachuili, Schmidt no officer would after Ozungu and Kanko in Majete, and the Kukoma, Poteka Bombari Bosama Zagengede. Maiji, Tinima programs Ambili, Ametuma Banga Gudi, and Mioyato, Ibida Sogoro. Mwachi Mozi, the beekeeping. Beekeeping, Pafupi are 792. Are active in the 155. Chakandijaga, Timapeza, Utinditu, one bill more than 5 tons onwards. The Jeremo's minimum base and Tamazambili Quanto Agumods. In Jeremos Danagare, Comati India Zosiana Siana. Timapanga sponsor, we have a scholarship program. We made a sponsor about 120 students, 20 university students, 100 secondary school students. And to Amenewa. Yes. Yes. Girls and yes. And I mean to also go and hang out to Majete. Amene tingana kuti amateka bomba kwa sama zaji lengedwe. The program webu nokambiri, chona kuti ambiri amene makolo ausa kwa nisa kunipita school ifeti mwalipilira. Kwa education sizo kazo. Timamanga ma schools. Tizima school kuna 37, mukapita pa school ina lionse imene tsungula nkhango ino. Muli pali block at least among the different parks. Manyumba za among the different parks. Sizo kaza, Your Excellency. Tilindi got personal programs. Tilindi fish farming. We have a budget, we have a program that we want to construct a model fish farming around Majete kuti anthu akumuzaza bwa kuzapuzilira peno pachapa kumakapanga ma fish ponds awo. Zimene zili program yathu cholinga chona kuti anthu amene azungula nkhango ino athe kumva kukoma chifukwa ali pafupi ndi kuteka pambali pa nkhani ya zachilengedwe. So mene mutafika mdanakale ndi nyumba imene timapanga package uchi watu nkupita pasika.
uchi wa kumajete is the best. The best of all. Alimatu midane na jawa. Tima wapasa jina jiri jonse. Tima wapasa beekeeping equipment. Tima wapasa training. Uchi wa tima gula package 3,500 package. The best price so far per market hapa Malawi. What we buy from them is the time, but we provide everything. Investment yao tima panga tife. Iyo tima ngofuna udatingi ntawi, nkupanga ulimiwo, nkubala feso kwa agula. Ife tima agula. Chifukwa opanda kwa agula ife ndi market pasika aziwabera anthu. Ndeti magula ife ndi kupeza outlet kumakanani. We are not making profit. It's a non-profit making organization. Kuma the idea behind is kuti anthu amve kukoma choti ali pafupi ndi nkhalango yanga pamajeti kumasa kutenga pombali pakusamala za chilengedwe. So in a nutshell, nyamata mungona apa panga package kuseli ukoko kuli uchi ndito about 5 tons of honey umene tikupanga process kumapita nawo pasika wa Malawi. Yes, yes. Yes. Yes, tikamalanda tilindi producer organizations atatu. In each and every producer organization tinamanga manyumba many processing yoyamba imajita ndi anthu akumbosi dawa process yosezo. Akamuka process umene kujako tima unyamala ama uyeza we train them how to come up with grades honey, grade 1, grade B, grade 1, grade 2. Ukaba pana paso tupanga sorry way ndi kupanga confirm the grade, then tima wika moja ni mwekena before we store them here. Then tikafuna kuti pa market pakufunika honey timabwesa pana mangu kwamba kupanga process muja nkufika hapa nkopanga package then So this is your choice grade. yes yes your excellency. Great. You need to build one so that we can show where we go. Amene apo ndithu tamva akuluakulu amene akuyendetsa malo ano akufotokozera mtsogoleri wa dziko lino zimene malo ano amachita pofuna kuti athandize anthu amene akukhalanso mozungulira malo ano kuti nawonso azipindula ndi kumamva kuti malo ano osungira nyama zakutchire iwonso ndi awo cholinga chokuti asamabwere malo amenewa ndi kumaononga zachilengedwe koma malo mwake azidziwa kuti malowa iwonso azipindula nawo ndi pali pacha awaonesa president nkhani ya uchi kuti kuno anthu achamagwira ntchito ya uchi ndipo amapatsa ndithu uchi umenewu kuti adzikhala akugwira ntchito imeneyi iwo nkumawagula ndi kumapeza ndalama pamoyo wawo watsewonetse komanso afotokozapo kuti amatenga ndithu nthawi yomanga malo makamaka maskulu osiyanasiyana. Now one of the houses here, he has come out from that house and another house. The president is to see what exactly right inside here. So shortly I'll be handing you over to the official from here so that he can be able to explain to the president as to what is they do right here. So 3 are herbivores and 3 are carnivores. The 3 herbivores are elephant, Njovu, giraffe, Kajansonga, and also rhinos as Chipembere. Also, we do have lions, Gango, wild dogs, Mimbulu, also cheetahs. So I'll show you, just for interesting sake, I'll show you some of the collars that we have on male lions. This is a male lion, we call him Bendius. So he sits up in the north here, and you can see how he's moving. This is the territory that he occupies. And then there's another male lion, a different group from that lion, so you can see the differences on how they use their terrain here. This is our platform, Earth Ranger, where all our tracking devices, they upload onto and then we can work with it. And also on this platform, you can also see
our rangers out there moving out with their radios, their handhelds, and you can see lifetime tracking them where they're moving in the reserve. That's how you can also calculate their patrol effort as well. Also, we do get a geofence here. The red outline there. It's a geofence that's developed against our peripheral, and then it also acts as a barrier when when the collars, the devices that we install in those animals, when they get close to that peripheral. Yes, these are the collars. Craig will explain about that. So when the collars are close to that peripheral, it updates us, so we know prior to an activity before it happens. Say maybe the animal wants to break out, we will know that that animal is about to get close to the fence. Or even if it goes out, it sends us updates as well. We also get an integration with firms where we get updates if there is fires in the reserve or close to the reserve, so that we act upon that those actions. So we can use these collars also to avoid human-wildlife conflict. And you can see the communities are just sitting right next to the fences here. So if an animal is close to the fence, we have to act on that as well. Other than that, an interesting one would be this elephant here. We also put collars on elephants. Craig will explain about that. This elephant utilizes this space here, and it's taking too long to load, so I'm not going to show you that. But otherwise, Craig will show you the devices that we use and everything. Good morning, Your Excellency, Honorable First Lady. Thank you very much for the opportunity. I'm just going to talk about some of the on-the-ground tools that we make use of in order to better monitor our animals. Firstly, camera traps. Unfortunately, this one was bitten by a lion at the top there, so it's not functioning anymore. They obviously just take photos of wildlife, and we are able to identify the wildlife through that. In front of me is an elephant collar. This is obviously quite heavy. We also then... Yes, ma'am, 13 kgs, you remembered. Would you like to feel it? Yes, Honor? Yeah, it's incredible. And so that's actually not all the weight. We get a big metal bar at the bottom because this has to sit at the top. So you could kind of imagine it acting like a counterweight. Obviously, ethics comes into question. We generally try and keep it below 2.5% of that animal's total body mass. So, for example, a cheetah collar is much smaller and much lighter. And the idea behind it is that it's obviously connected to our LoRa network, which is basically a series of towers within the park. It cost about $1 million to set up, and using that, we are able to locally locate animals throughout the entire park. Every 3 hours, it sends an update, and it gives us a pretty good path track of where these animals are moving throughout the area. Very similarly, but on a much smaller scale, we have pangolin tags. Obviously, pangolin are a massively protected species and are very commonly found outside of Majeti. Often people will hand them in. We'll then put a tag on them, monitor them for a few weeks and ensure that they are safe, and then we remove the tags off of them. It's very cool technology, very interesting stuff. Out of interest, I was asked by someone very senior, I'm not too sure who she was, but to show you a pangolin fetus. Unfortunately, this pangolin came from a mother who was confiscated from a poacher. The mother didn't make it, and so when conducting the post-mortem, this is what we discovered. I could put it closer to you if you'd like, ma'am. It's a pangolin. The estimation was that it was 2 weeks from birth. Yes, ma'am. Yeah, so just before. I'm not too sure about the gestation period exactly. I believe it's around 3 months, but I can double check. Yeah. Other than that, so this is called the VHF receiver, and it works on similar frequencies to radio, the same radio that's in your car, just a much higher frequency. It's directional, so that when we are out in the bush, we can angle it, we can point towards an animal, we get a ping, and then we know that that collar is in that direction. We are then able to walk on that animal and check them. That's done for species such as rhino, where this is implanted into the horn, and we are able to track our rhinos using a horn implant. It's much better for battery than a satellite is. Other than that, we've got the drone technology that we make use of every now and then, and that's pretty much it. Thank you very much. The animals don't know they're being tracked. Well done.
Thank you very much. Well, there we have your name again? Craig Thomas. Craig Thomas. Yes, sir. You have explained very well. Thank you very much. You speak Chichewa? Yeah. Thank you. Sure. Thank you. That's one of the officials here who work here, and I was explaining to Dr. Chakwera on exactly what happens here, and it was showing the president how they track the animals when they're in the park to make sure that they're able to see where each and every animal is at that particular time. Or there are some devices that they use to make sure that they are tracking these animals, and that's what they were explaining to the president. And also earlier on, they were explaining to Dr. Chakwera on the kind of animals that are in this park. So that's what was happening inside there. Tinene kuti mkatimu chimachitika nchokuti akuluakulu amalo ano amafotokozera a president za nyama zimene zili malo ano, nde awauza ndithu kuti kuli nyama izi komanso chiyambi chake chenicheni imene malo ano anayambira, komanso afotokozapo za kuti adziwe kuti nyama yakuti kapena zakuti zili malo akuti amachita chani. Iwo amaonetsa president za zinthu zimene amagwiritsa ntchito kuti azidzi kuti kandi mkango wakuti uja malo wakuti kandi wape ali malo akamaka nyama izi zikuluzikulu, ndiye zimene zimene amafotokozera president atuka mmenemu, ndipo kuchoka malo amene analiwa kupita mbali ina mkatikati momwe muno mwa paki imene makamaka pamene akubwereranso kuja anafikira kuyamba kuja tifuna tione kuti chichitike pamene pa ndi chani. Mese mwina ukuzitsala bwino apa afuna aone chana president apa pamene tili pa president afuna aone malo pamene pali zida zimene amagwiritsa ntchito pochera zinyama. Chabwino Agwiritsa ntchito kuyambira kale. Chabwino ufotokoza bwino tifuna timve kuti akuti bwanje amenewa. Kutsogoka nuko president tindi zida zimene anthu amene amalowa mu nkhalango ya majeti popanda chilolezo zimene amatha kugwiritsa ntchito. Ngati zimene mukuonazi ndi timazitcha kuti ma gin trap muchichewa, ena amati akatewera. Zimene za president anthu amagwiritsa ntchito popha nyama. Chimene chimachitika nchoti amatenga zida ngati zimenezi ndikukwira pansi ma trails amene nyama zimayenda, ndi yolinga kuti nyama zijeze kamadutsa then ziponde msampha, then nyama jamakanika kuti iyende. Misampha imeneyi yaononga nyama zochuluka mbuyomu, andi pano pati kuyesetsa kuti misampha ngati imene kumajete kuno mwina itatheratu tikuyesetsa ndithu. So and ma gin trap nda president kuseliku tili ndi kuseli kwa president ndi muzzle loading guns. Muzzle loading gun amene wawa ndi futi zimene anthu amene amabweretsa futi president zimene amakonza okha anthu timati local made muzzle loading guns. Ndiye chimene amapanga amatha kungopeza mapaipi amene mukuoneramu then ndi tengo kusema ndikudwa zitsulo zipolopolo zake amagwiritsa ntchito kwambiri ma burglar bars amaduladula kupanga zipolopolo. Ndiye akafuna kuombera muja amaomba ndithu mwina zipolopolo mwina 20 ndichifanyike nthawi zina saponya, koma zinthu ngati zimene zavula zapo anthu mbuyo muchifukwa malo moti zituluke zipolopolo zija zimatha kuvula za anthu okha. Zida zimene zaolemekezeka taluzapo somiyoyo ya zathu ena malengers mu nkhalangomu kuphatikiza kuphedwa chifukwa cha futi zimenezi, komanso ma gin trap amene ali kuselekta tunaiso za msilikali mmodzi anapondanso ngati chomwecho moti wachilapo pompano koma timakumana nazo zinthu ngati zimenezi. Tilinso ndi mawaya amene timatcha ngati ma silent weapons amene anthu amatha kulowa nawo mu nkhalangomu ndi kuchera mawaya ngati amene monga ngati waya amene mukumuonayo akhoza kupha nyama ngati eland imene mu safe muchichewa akhoza kupha waya ngati uyuyu. Ndiye amatenga mawaya osiyanasiyana potengera ndi mmene size ya nyama imene anthu aja kupanga target.
so tikuyesetsa kuti poteteza nyama zina ngati zimene anthu amatha kulowa nazo mu nkhalango imene ya majete, koma tikuyesetsa kumbali yathu kuti tipitirize kuteteza nkhalango imene ikumana ndi alendo ochuluka kwambiri pa chaka china chilichonse. Nde wolemekezeka president konwanga wamanja tili ndi agalu amene timagwiritsa ntchito pa mapatrols. Agalu amene wabweretsa kusintha kwakukulu mu nkhalango muno chifukwa akutithandiziranso kupanga mapatrols kuti anthu asiye kubwera mu nkhalango yathu ya majete. Ndithu president chotero pano ndikutengera ni nkatimu timati mu control mu kuti mukaonenso mmene ma operations amayendera pa sales. So shortly, then the president will be here, so that he can go for sites, especially animal seeing, right here in the Majete Wildlife Reserve. Ndiye kuti kuposedwa pa a president akhala ndithu akunyamuka kupita ku akaone zina mwanyama zimene zili kuno. Ifenso tikukwera nawo panopa. Tikukwera nawo ndithu malo ano kuti tione kuti kodi nyama zimenezi zimakhamotani. Ndiye president akwera yoyambirira panopa ngakhale nduna zimene ndithuzo tikuona konkoyo apa ndi nduna zina zoti zitatu afuna akwere nawo ndithu kuti akaone nyama zimenezi. Mese zamawa nindironkhano wathu kuno ndifuna bwina amene ndifuna kuti fotokozere ziwiri zitatu ufunika kwa kuti a president ndi zofunika kwambiri chifukwa mazi kuno kuli inyama zikulu komanso nyama masiyana zambiri zimene ndithu zili kuno. Ndi zina ndi zimene akaone kumene akupita kumene ndi maloti amadyerapo, enanso mbali ina kuli malo ogonera ndi paloji ndithu kumeneko nyama zimasonkhana. Ndiye ndi mwayi waukulu ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino ndithu akaona motsimikiza kuzionera okha kuti ndithu nyamazi zili kodi kunoko osati kuti akungozitchula. Chabwino amene ndithu ndi Mese zamawa amene amatifotokozera kuti malo ano ndofunikira motani. Tiri kunoko ndithu ku Majete kumene ku Chikwawa kumene a president a dziko lino kuyendera ntchito zingapo zachitukuko. Anamba afika koyamba malo aja a Kandewu kumene anayendera ndithu sukulu imene ikumangidwa kumeneko, kenaka atachoka kumeneko abwera ku Majete kumene akuzaonanso ndithu kuti kodi anthu akuna kuno ku Majete amasamalira bwanji nkhani za chilengedwe. Apa tikufuna kuti tione kuti kumeneku zinthu zimenda motani. Padakali pano ndili ndi mmodzi makamaka amene ndiofatisa nkhani ku nduna umene uona zakopa alendo. Atsogoleri zina liti? Dzina langa ndine Joseph Nkosi. Nkosi, tafotokozani kuti kufunikira kwenikweni koyamba tinene kuti kufunikira kuti a president abwere malo ano kuzayendera ndikuona nkhani za chilengedwe makamaka za kusamalira za nyama komanso zakuthengo komanso nkhani zokopa alendo. Kufunika kwake ndikotani inu ngati akunduna? Nkhani yayikulu ndionena kuti paja a president ananena kunena kuti panopo ali ndi ma area atatu mwakuunikira kwambiri kuti athandize chitukuko cha dziko lino, andi area imodzi ndi nkhani ya zokopa alendo. Chotero kubwera kwawo kunoko akudzaona kunena kuti kodi tipititse patsogolo
ntchito zokopa alendo tikuyeneka kupanga chani, ndiye mwazina tikuyeneka kupanga promote malo ano, ndiye kubwera kwawo kukuthandizira kuti tifalitse uthenga kwa kufunikira kwa malo ano osungira nyama zakutchire ku majete. Chabwino ndi ungati unduna wanu kuchitapo chani tikapa nkhani yosamala za nkhani za nyama zakutchire? Mukaonetsetsa mulo mukaona history, mukawerenga history, mukumbukira kunena kuti nkhalango zathu zambiri munalibe nyama zokwanira, olo mwinaso nkhalango zina nyama zinatheratu. Panopo tikamba pano mu nkhalango ino tili muli nyama zikulu zija mu chizungu timati the big five, zomwe zimayitana alendo kuchokera maiko osiyanasiyana, komanso zimayitana alendo kubwera eni ake ife a Malawi kudzaziona. Ndi unduna wathu kuyesetsa kuti mu nkhalango zonse zomwe tili nazo zama national park or even ma game reserve mukhale nyama zoyenerera, komanso mukhale ma experience onena kuti mukabwera muzitha kunjoya kuti muli kumalo osungirako nyama, komanso muli kumalo okuti kukupangidwa kuti inu experience yanu ichitidwe miti. Chabwino amene ndithu ndi amene amayankhulira unduna amene wazo kopa alendo ankosa amenewa tinawo limodzi pompano tiafunsanso mafunsana awiri atatu, koma tinene kuti padakali pano tachokano pamene pali ma office amenewa African Parks kuno ku majete, ndipo padakali pano ndikuti tinene kuti talowano mu nkhalango imeneyi mwene makhala nyama zimenezi ndi pafupifupi mwina just 1 kilometer tilero mwina pafupi 1 kilometer ndichokera kumeneko kuzafika malo ano, koma tikuoneka kuti tikupitabe ndithu kuti tifike tione kuti kwinako zimachitika ndizotani. Ndiye galimotozi zikuyenda pang'ono kulowa mu nkhalango zimenezi. Pakadali pano tili ndi amenewa amene amayankhula malo nduna amenewo. Ndi mafotokozapo zimene mukuchita Amalawi akumvetsetsa bwanji, mwina mukadafotokozera kuti Amalawi akumvetsetsa bwanji nkhani yakufunikira kusamala zinthu ngati zimenezi zachilengedwe, zinthu za mchire ngati zimenezi ndi nkhalango zathu kuphatikizapo zokopa alendo? Ndisanayankhe funso lanulo ndingofotokoza kunena kuti nkhalango zitu zinapangidwa kuti ndi zathu za ifeyo aeni ake Amalawi. Cholinga nchonena kuti ifeyo mulendo asanabwere tikhale ndi danga lobwera kumalo ano kunena kuti tione kuti kodi alendo aja akabwera chimachitika ndi chani. Andena amanena kuti ayi kumadula sitingakwanitse, komano cholinga nchonena kuti tikambirane nawo anzathu amene akuchita manage kuno. Mukabwera pa gate paja muona kuti pali mitengo yosiyanasiyana, pali mitengo ya ife Amalawi komanso pali mitengo ya anthu akunja. So ndichofunikira kwambiri kuti Amalawi aini ake titengepo mbali ndithu potukula ntchito zokopa alendo. Andi tikatengapo mbali ndiye kuti ntchito zokopa alendo zipitabe patsogolo. Andi alendo aja amabwera kuchokera kunja aja akabweratu kumkunjwa akabwera ku Malawi kuno, cholinga chawo ndichonena kuti amafuna adzaone zinthu zathu komanso adzamve zambiri kuchokera kwa ifaini. Chabwino ndi inu mukuona kuti Malawi ndithu kusamala muyenera malo amenewa kapena zokopa alendo zotenga ma serious? Ndipo ndi athokoze Amalawi ambiri chifukwa mukaonetsetsa panopo Amalawi ambiri ndithudi akutengapo mbali potukula ntchito zokopa alendo. Andi tikaonetsetsa even matuwa operators athu ma travel agent akupanga zosiyanasiyana kuti azichita target Amalawi aeni ake. Ndiye ndithudi Amalawi akutengapo mbali. Muona pano amapita anzathu kumulanje kutengana ndi kagulu kupita kumulanje mountain, ena amatengana kagulu kupita kunyanja, ena amatengana kubwera kumalo ngati ano. Ndithu ndi Amalawi akuchita zonse zofunikira kunena kuti no athandize kutukula ntchito zokopa alendo. Ntchito amene akugwira amene wa African Parks inu katako nduna mukukhutira tawo bwanji? Ntchito imene iyi ndiyotamandika kwambiri. Andi tikunena pano African Parks atha zaka zoposa 20 akuchita manage malo ano, koma mmene ankatenga malo ano nkuti mulibe nyama zokuti zingakope anthu. Koma tikunena pano muli nyama zikulu the big five
muchizungu muchichewa achina njovu, mikango, achina njati, zonsezo zilimo munomo andi ndi nkhalango imodzi yomwe ife monga kunduna timayinyadira kunena kuti African Parks atithandizira kuti no ikhale ndithu yokopa alendo. Ataona pamene pandithu kuti nyama zanji zimenezi tikuziona mu chithunzi amene otu ndi ma antelopes. Ndithu alipo makhudu, paliso khudu pamene pondaonapo khudu komanso pali ma antelopes. Ndithu chabwino ndi nyama zoyamba zimene zaoneka ndithu mu nkhalango menemu ndi amenewa akuti ma antelopes kapena kuti ena awo makhudu ndi ma antelopes masiyana bwanji? Mukaona ena wali ndi ma stripes koma ena alibe ma stripes, andimuona so zinazo zili ndi nyanga andi zina zilibe nyanga. Ndiye kuti kusiyana kwake kumakhala kumene kuti matha kudziwa because of ma colors, because of nyanga, because of ma stripes. Koma zikuyendera limodzi ndiye kuti ndi family pachizungu chake amatero komana ndi family imodzi ndithudi izozo ndiye kuti ndi family imodzi dakhala kuti si family imodzi bwezi mukuiona kuti ina ili uko koma ndithu ndi family imodzi. Chabwino ndi nakufunsani za kuti kodi amene wa African Parks akugwira ntchito tani kumalawi kuno mukayang'ana ndi mmene akuthandizira polimbana ndi mwina nkhani ya poaching zina zomenezo zinthu zikuyenda bwanji koma zimene zaonekanso kuti pena metaonera muja taona kuti pali zida zambiri zimene anthu akhala mwina amatchera kuti azigwira nyama kapena mkhalango mosiyanasiyana pano mukonda zimene zikuchepa bwanji inu ngati akunduna komanso mukugwira ntchito tani kuti mwina muchepetse anthu mwina kumapezeka kuti akumalowera malo ngati amenewo? Ndithudi ndizoona kuti ma communities amalowa m'malo mwano nkutchera mwina umakola ma rangers komanso okola nyama andi chinali chiopsezo chachikulu chomwe timachiona kunduna koma panopo tinazindikira olo timadziwa kunena kuti ntchito ya poaching tithane nayo tikuyeneka kugwira ntchito ndi ma communities anthu amudzi aja ndi panopo tili ndi ma program okuti ma communities ndomwe amatithandizira kunena kuti kusamala kwa nkhalango ino kupite patsogolo chilichonse ma decision tikamapanga timachita involve kuti nawonso azindikire kufunikira kwa nkhalango ino komanso mwina sikungofunikira kokha konena kuti akuona alendo akubwera koma adziona ma benefits ake kuti monetary terms mu nkhani ya makobidi akupindula mochani so pali ma program ambiri ndomwe akuthandizidwa chokera mu nkhalango ino kuma communities amapatsa like mwayi kuti abwere mu nkhalango muno ayike ming'oma ya njuchi akakolola njuchizi akakolola uchiuja amakagulitsira komanso kuli ma program ngati oti adziweta mbuzi ndicholinga kuti adzipeza china chake andasamakhale ndi chidwi kwambiri kudzaononga nkhalango ino komanso pali zitukuko zambiri zomwe African Parks zomwe akugwira ndi ma communities amenewa kuti mwina kwamangira ma bridge kumanga maskulu andi pali ma scholarship ambiri omwe akupereka kwa anthu kuma communities kuti aphunzire andi akaphunzira akumalembanso ntchito munomo kuti adzachite manage chinthu chimenechi so pali zambiri ndithu zomwe anzathu African Parks akuchita mogwirizana ndi ma communities cholinga nchonena kuti patokha sitingakwanitse ntchito koma tikagwira ntchito ndi ma communities taona kuti kupambana kulipo. Chabwino ndiye patakali pano tidakali ku nkhalango ameneyi ndiye tikuyenda ndithu kulowa mkatikati monga mmene nafotokozera kuyambira kacha komanso mmene anafotokozera akuluakulu amenewa anatiuza kuti ali ndi zipangizo zimene zimathandizira kuti azidziwa kuti nyama zakutchire kaya ndi mkango kaya ndi njovu kaya ndi chani chili malo akuti iwo zipangizo zimene ali nazo kotero kuti akamayenda amene tikuyendera pano amakhala kuti akungoyenda iyayi ndiyo china chake sichingazi zimutsa kuti mwina angoona njovu mwadzidzidzi kapena angoona mkango mwadzidzidzi koma amakhala akudziwa kuti mkango ndi kuti uli mbali ya uku njovu ili mbali ya uku njati ili mbali ya uku ife tikamayenda ngatofa tiupeze tizere mbali ya uku kuti matikaupeze iwo mwina ukupita mbali ya uku so zonsezo amakhala kuti akuzidziwa ndithu ndiye panopo tikulowa mkatimu kuti president amene ali pa galimoto ina imodzi imene ili malo ano kuti aone ndithu nyama zimenezi poyamba aona nyama zimenezi zoyambirira kumene aonako ndithu ma antelope maso makudu amene awaona kumenepo woyambirira kwenikweni kwa panopo tikulowabe mkatikati ndithu mwa paki imeneyi ndi pano ndi ndankosa amene ndi ofesa nkhani za
unduna amene wazokopa alendo ntchito zokopa alendo ankosi ikuyenda bwanji ndipo tu ndeze kuyenda bwino pajatu September mwina tingonena posi kuti ndi mwezi omwe timakumbukira ntchito zokopa alendo kuno ku Malawi mwezi wake ndi unowo nde tinachiona choyenereradi kuti president abwereso ku malo ano pokondwerera mwezi umenewu wa September umene timaona ntchito zokopa alendo cholinga nchonena kuti amalawi pa mwezi umenewu titengepo mbali popita ku ma-event olo kupita ku kuna china chilichonse chomwe chili chokopa mlendo ndi cholinga choti inuyo mukadziwa kuti kodi dziko lanu lili ndi chani nde kuti sichikhala chovuta kuti mutigulitse dzikoli kwa wina aliyense akabwera mu nkhani zokopa alendo so mwezi uno ndithudi taona kuti maoperators anzathu ndi amalawi anzathu akuchita ma activities ambiri ochita promote ntchito zokopa alendo and tikupemphabe amalawi tonse kuti mwezi usunati tikunena pano mwina lero date ndi 10 ndekuti kuli masiku ambiri kutsogoloko tipange plani kunena kuti pomatha mweziwo tikhale titatengapo mbali poona ntchito zokopa alendo kaya tipita ku restaurant titengana tipita ku nyanja tipita ku Mulanje Mountain andi ife monga ngati unduna tayika ma activities osiyanasiyana kuti mutha kuti joina nkupita nawo monga ngati pa 20 ukafika pa 22 ndi olemekezeka nduna athu maivera kantukule tikupita ku Mulanje pa 20 mpaka pa 22 mwezi uno wa September pokondwerera mwezi waona ntchito zokopa alendo ndekuti ngati inunso mukufuna kuti joina mutha kuti joina lachinayi likubwerali pali symposium ku Blantyre imene ndoti tukakambirana kuti kodi ntchito zokopa alendo zikuyenera kukhala tipange chani kuti zipite patsogolo nde mwazina ndoti kubwera ana skulu kubwera ma stakeholders athu kubwera ife aini aka mu sector ndiye nali wonse omwe tikuona because tourism timapezeka kulikonse mukapita ku agriculture kuli ka element kokopa alendo mukapita ku health kuli ka element kokopa alendo so ma stakeholders athu onsewo tayitana pamodzi kuti no tikhale ndi mwambo okumbukira ntchito zokopa alendo koma pachimake penipeni padzakhala pa 27 September pomwe tizidzakambano tizidzakhaso tikumbukira tsiku loona ntchito zokopa alendo dziko lonse lapansi ndiye mwakamba zakufunikira kwa mwezi umenewu ndimafanza kuti kufunikira kwenikweni kwa kuti amalawi tiziyamba ndife kupita mwakayenda mwafotokozapo kuti kaya ndi ku restaurant kaya ndi kuti ngakhale kubwera malo ngati anowa kufunika ndikotani mwina anthu amaona ngati ndizodola kuti abwere azayendere malo ngati ano kungoona chilengedwe imene kulili kuno ndikuoneka bwino kwambiri kuoneka kuti chilengedwe chili mchimake ndithu chilichonse chili mchimake mitengo ina kumayiona kuti inachokachoka njovu zinagwetsa ina ikuuma zongopasa chidwi munthu kumaziona kumasangalala komanso kuphatikizapo nyama zosiyanasiyana inu mukuona kuti kufunika kuti Malawi aziyamba ndiye kapena tiziyamba tokha kufunika ndikotani ndizofunikira kwambiri mukumbuka kuti kuchokera 2019 2020 tinayi ndi vuto la COVID andi mnthawi imenejayo alendo akunja samaloledwa kubwera kuno ku Malawi andi ndipo mwe tinazindikira unena kuti kodi tikangochita lilaitu pa alendo akunja ntchito zokopa alendo sizipita patsogolo ngati amene aja anatsekereza kuti asabwere kuno olo ifeyo tisatuluke kupita ku dziko lina lililonse ndi kuti tinakangokhala manja alende nkunena kuti basi ntchito zokopa alendo zatha pano titatha komano nthawi imene ijayo omwe anathandizira kwambiri kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo ndi anzathu aifeni aka Amalawi amene timayenda kupita kumangochi amene timayenda mwina ukaonako kumalo ngati ano timapita kuma restaurant aja timanena kuma events osiyanasiyana so ndithudi ndikofunikira kwambiri kunena kuti ife Amalawi tikatengapo mbali kwambiri ndiye kuti ntchito zokopa alendo zipita patsogolo kupatula ife aeni yake ndiye kuti kudalira alendo akunja okha zimenezo tawazindikira ndi tikudziwa kunena kuti sizingatithandize komanso ndiyankhepo funso ili lonena kuti ntchito zokopa alendo mwina ndi za anthu akunja komanso ntchito zokopa alendo ndizodula sitingakwanitse monga ife Amalawi ndizoona pali malo ena ndi odula kuti mwina Amalawi ena sangakwanitse komano chomwe tinazindikira nchonena kuti information yomwe imapezeka kunjako mwina imangokhala ya malo odula okhaokhawo koma kuli malo ena amene ali ochipa affordable amene kuti ife Amalawi titha kukwanitsa koma mwina sitimadziwa za malo amenewo ndi mwezi uno wa September timakhala tikufalitsa za uthenga za malo ngati ati amenewo kuti mudziwe kuti mukapita like kunyanja olo tingoyerekeza kuti mmene tabwera muno munomo muli makampu awiri
kampu ina ndiyo kuti mmalawi wina aliyense atha kukwanitsa kuli makampu kuli malumu amene ali affordable komanso kuli mbali ina kuli makampu okuti ochita target ma internationals chifukwa iwo aja amatibweretsera forex ndipo kuli makampu awiri ndikuti inuyo mukadziwa information kuti kuli kampu ina yokuti ife tithokwanitsa mutha kubwera nkudzapangaso patronize malo ano even mukapita kumangochi kuli malo ena oti ali affordable kwa munthu wina aliyense amene ali opeza mochepekedwa komanso kuli malo ena amene ali odula koma ife timati tikangoganiza za kunyanja ndoti timaganiza mwina malo ngati kunkopola timaganiza malo ngati ku club market amene mwina sitingakwanitse koma apart from malo amene wawo paliso ndi malo ena amene ife tingapiteko so mwezi uno tikukhala thandizira kupereka information imeneyo unena kuti tisangochita target malo odula okhaokha olo malo amene ali otchuka kwambiri koma kuliso malo ena ang'onoang'ono omwe tingathe kuchita patronize. Chabwino padakali pano ndi kwa amene akuti mwina kutipeza kumene nene kuti tiri kuno ku Chikwawa kumene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wabwera ndithu dzulo anabwera kudzagwira ntchito zingapo kuno ku Chikwawa zayasa magetsi komanso kupanga zina ndi zina ziwiri zitatu komanso lero ali kuno ku Chikwawa kumene wabwera kuti adzaone ntchito zingapo zapo muchithunzimo amene mukuona kanema ndikuti ameneyo ndichane nyama imeneyi misankosi ameneyo ndi gwape ino amene gwape imakhala nyama yofewa kwa basi wina uyo patsogolopo mwamuona ya wina uyo amene ya sure magwape mmene akungoneka amendo yakeyo aoneka ndochenjera ameneyo ni nyama zochenjera monga ndinakuzirani muja kuti muno muli mikango andi mikango imadya nyama zimenezi ndikuyeneka kukhala yochenjera nayonso kuti idziteteze andi ndizofunikira kwambiri kunena kuti no mukhale nyama zonse olo za mitundu yonse ndicholinga chokunena kuti chilengedwe chipite patsogolo mikango imadya izonso zimadya zina so ndi zinthu ndithu zofunikira mu nkhalango. Chabwino ndi tunena kuti tiri kuno ku Chikwawa kupata kali pano poyamba president imene afika kuno ku Chikwawa anafikira pa skulu imene ya Kandeu kwatiye Kasisi kumeneku ndipo atafika kumeneku kwa Kasisi kwa Kandeu akumangako skulu yatsopano ndiye kumeneko kunalibe skulu ndithu mbuyo monsemu panapo amangako skulu ndiye president anapita kwa kuona skulu imene ikuyenda bwanji ntchito imene ikuyenda motani ndi ntchito zosiyanasiyana zimene boma likumanga nyumba ndi ndalama zochokera kuja ku America kuti athandize dziko lino makamaka pa nkhani ya nyumba zimenezi ndiye makamaka netu maklasi amenewa ndiye maklasi amenewa akumanga ngati pamenepa mpoyamba ndithu kumangapo panalibe skulu ina iliyonse ndiye ntchito imeneyo president anakayendera aona kuti ayi ntchito ikuyenda bwino kumeneko ndiye atachoka kumeneko mwezi uno monga meta mpera achokera kwa kufatisa nkhani za bungwe imeneli la makamaka unduna amene wazokopa alendo amene wankose afotokozapo ndithu kuti ndi mwezi amene dziko la Malawi limakumbukira nkhani zakopa alendo ndi mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi mwezi wa Septemba ndiye pamenepa ndiye kuti president anaona soto nkofunika kuti abwere kuno ku Majete game reserve kumene amasungirako ndithu nyama zakutchire wildlife reserve kuti adzaone nyama zimene zili kuno komanso azamvera kuti ntchito yosamalira nyama zakutchire ikuyenda motani ndiye awafotokozera ndithu za malo amenewa kuti kodi kuno chochitika ndi chani adayamba liti ntchito yosamala nyama ikuyenda motani akuthandiza bwanji makomuniti akuno kapena anthu amene azungulira kuno zonsezo ndithu afotokozera president komanso waonesa zina ndi zina zimene zili pamalo ano ndiye pakadali pano president akwera ndithu imodzi magalimoto zimene zili kuno kuti aone nyama zosiyanasiyana kuti ayendere nkhalango imeneyi angoona ndithu nyama zimene zili zina mwa nyama zimene zili malo ano ndiye panopa ndithu titero kuti tili mkatikati mwa nkhalango imeneyi kufikira tsopano taonapo ndithu ngati antelope taonapo makudu taonapo komanso taonapo
agwape amene wandithu taonapo agwape wina ngati akuoneka chakutsogoloko akuoneka kuti ayi ndi nyama yochenjera kwambiri agwape ndi nyama yochenjera kwambiri ndi imeneyi ndi imodzi mwa nyama zina zimene zili kuno atikangana mbali zonse ziwiri pamene pakuona kuti ayi agwape wandi adekha ndi kuti mbali ino mwina ndi agwape ndipo ali kwambiri olo njovu kunoko zimapezeka olo mikango imadzapezeka nthawi ina yake koma kungoti mwina nthawi ino tafika ino ndiye kuti sinafikepo kuti akufuna mwina kudzamwa madzi muyang'ana kutsogolo kumuona kuti pali kadamwe kuonetsa kuti pali madzi so nyamazi zimakonda kubwera panopo kudzafuna madzi komanso agwape wanawonso akubwera kudzafuna madzi ndithudi so pali nyama zambiri zoti tingathe kuona tikafika pamalo pano akutero ndithu kuti malo ano chakutsogoloko kuli kadamu ndithu pamene pali madzi ndi nyamazi zimabwera malo ano kuti zizamwe chifukwa chake mutati muone kutsogoloko muona kuti ndithu kuli nyama zochuluka ndithu kutsogoloko kuoneka kuti kuli agwape osiyanasiyana amene ali malo amenewa padakali pano kuona kuti president afika ndithu pamalo pamene pali pafupi kwambiri ndi malo ano pamene makamaka pamene pali damu limeneli pamene akuwafotokozera zokhudza malo amenewa panopo ndithu ndi mmene kuno ku Majete Wildlife Reserve kuno ku Chikwawa kumene president a dziko lino akuyendera ndithu makamaka malo ano podziwa kuti nthawi ino mwezi uno ndi mwezinso ndithu wa zokopa alendo September chaka chilichonse nepa pamene pali damu ndithu limene nyama zimenezi zimabwera kuti nthawi zambiri pamapezeka ndithu nyama zosiyanasiyana malo amenewa ndiye akuwafotokozera pamenepo president zimene zimachitika malo ano komanso katikati muno mwa Majete monga amene anafotokozera muja amenewa walendo akunena kuti ayi mwezi uno tikufunika kuti aliyense atengepo gawo ndithu ndikuza amenewa nje panopo akuwafotokozerabe za malo ano tikutero ndithu kuti tikuwulutsa mawu kuchokera kuno ku Chikwawa mwapadakali pano tili kuno ku Majete Wildlife Reserve kumene mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu monga tsiku lalero kuti adzaone yekha makamaka amafuna kudzaona kuti kodi ntchito ya zokopa alendo ikuyenda monga tikudziwa kuti president ali ndi boma lipadakali pano likulimbikitsa zinthu zitatu ATM imeneyi ATM yoyambayo ndi agriculture yachiwiriyo ndi tourism ndipo yachitatuyo ndi mining imeneyi tourism ndi imene tikukamba tsiku lalero pakadali pano kuti ndi imene tikukamba tsiku lalero kuti president afika kuno kudzayilimbikitsa nkhani imeneyi ya zokopa alendo pofuna kuonetsetsa kuti anthu akutengapo gawo iwo akutsogolera ndithu ntchito imeneyi ya zosamalira nkhani zokopa alendo kuti amalawi tonse atengepo gawo ndithu kusamala zimenezi Gamadawo maso first lady Gamadawo ndithu ndi imeneyo imene padakali pano ikuchoka malo amenewa ndakali ndi nkosi ya Judge Gamado muno imene takwerayi tinawo limodzi pomwepa ndimafuna kuti timve kuti kodi a president ndikufika bwanji kuti azaone ngati zimenezi izothandiza bwanji pofuna kulimbikitsa Malawi pene tili mwezi ngati umenewu a president watu mukaonetsetsa tikamapita kuma investment forum ambiri amakhala kutenga ntchito zokopa alendo
ngati chida chimodzi chokuti chiwathandizire kunena kuti anene alengeze ma opportunities omwe alipo mu tourism sector kuno ku Malawi. Nde iwowa anachiona cha nzeru kunena kuti adzaone kunena kuti kodi tikamayitana alendo aja ndi zinthu ziti zomwe amaona olo experience yanji yomwe amachita go through. So izizi zingotithandizira kunena kuti akamapita makagulitsa Malawi ku maiko akunja komanso akamagulitsa Malawi akamagulitsa ntchito zokopa alendo kwa ife a Malawi ndiye kuti akhala akunena zinthu zomwe iwowo adutsamo olo zinthu zomwe iwowo aziona. Chabwino amenewo ndithu ndi ankosi amene ndi ofatisa nkhani ku nduna umenewu wa zokopa alendo. Ndithu kuchokera kwa amenewa Joseph Nkosi akuchokera kumene ku nduna wa zokopa alendo tofotokozera makamaka nkhani yakufunikira kwenikweni kwa mwezi ngati umenewu. Pomwepa tilinso ndi anduna amenewa ndi anduna azofatisa nkhani. Anduna ndikudziwa kuti simunakhale bwino kwenikweni moyang'ana kutsogolo komabe ndimafuna kuti mwachidule kwambiri Malawi amene akutsatira program pa MBC Radio 1 komanso amene akuonera pa Kanema. Mwezi uno ndi mwezi wa September umene maiko pa dziko lonse amakhala kukumbukira mwezi wa zokopa alendo komanso Malawi imakumbukira nawo. Ndikufunika bwanji kuti president abwere ngati kuno kuzaona ngati zimenezi. Anduna akufunika bwanji kuti president abwere? No, choyambirira nchakuti president pang'ono omufuna kuchiteni motere. Zona zake nzokuti president apart from kuti ndi mwezi wokondwerera za zokopa alendo komanso kunoko ku Malawi kuli ndondomeko zathu zofuna kubwezeretseranso chuma cha dziko lino mchimanyi. Ndipo ndondomeko zimenezo president anakhazikitsamo kuti pakhala za agriculture, za ulimi, za tourism komanso za mining. Ndimuona kuti madera onsewa atatu president ayikachidwi kwa agriculture tikupezeka kuti ndi minda ichekuli ma mega farms komanso kuonetsetsa kuti anthu alandire ngongole zimene akhoza kumalimira mokuti ulimi ukhale ndithu ngati business pali chidwi chikulu chakhala kumbali ya maulimi. Komanso zabwera pa zokopa alendo president aonetsetsa kuti pakhale ndondomeko zabwino zokuti maiko amene amabwera kunoko ngati kumene timati kochokera alendo kubwera kuno ku Malawi chidwi chawo chonjezerekerepo kuchotsaponso zinthu zina zimene zimawalepheretsa kubwera kuno. Mukudziwa pali maiko ambiri amene president ananena kuti asamalipire mavisa awo pobwera kuno cholinga chakuti anthu aja akhale ndi chidwi chomabwera kuno ku Malawi. Koma tsopano pofuna kuti tiziyambanso ife a Malawi kapena kuonetsera kuti dziko la Malawi lili nazo zinthuzi. Dziko lili ndi lokongola. Dziko lili big 5 jamina anthu amenene ilipo. Umbono umene munthu oyambirira kugulitsa dziko la Malawi. Ndi president chakwera ananozo ndiyamba ineyo kugulitsa ATM strategy yanga. Eni mendo pangira za ku agriculture, mendo pangira za ku mining, komanso nkhani ya zokopa alendo. Ndifuna ndilionetse dziko la pansi lonse. Kunena zakuti ndikamati kuli big 5 kumachete Malawi azidziwe komanso dziko lonse lidziwe. So iye president chakwera ngati champion wa ATM strategy lero aludzapanga zatiyo kubwera kudzayendera nawo kuno kumachete. Ndi zimene zitithandizira kwambiri dziko lonse lidziwe komanso lisangalale limodzi mmene tikumbukira mwezi umene wa September, mwezi wokopa alendo. Ndi president asabwere kunana yambaona kaye ntchito ya sukulu mwina kumanga sukulu akhale sukulu chambireni ananga ku sukulu imene ndiofunika bwanji. Pali ma classroom block ajokwana 10,000 amene president chakwera akuti amange dziko lonse la Malawi. Zimene zija zidzipita m'madera amene mulilimu chifukwa masukulu aja akhala ambiri anthu adzikhala ndi malo amene anthu ochuluka amene amakhala m'madera osiyanasiyana akutali adzikhala ndi mpata akhoza kupita pa kapeza maphunziro pafupi. Sukulu imene akumanga president kunoko ija ana amachoka pene paja kuyenda 17 kilometers wakhala ku sukulu kuboma kuchikwawo kumene kuja ana atsikana makapanga self boarding imene pobwera kwa anaja mapezera atenga zimimba kumene akanikanso kupitiriza maphunziro. Ndi mmene akapatsa sukulu ija kunoko anaja adzikhala konkuja adzipanga maphunziro awo kumeneko ndiye kutinso titukula osakhala dera lokhalino komanso dziko lonse la Malawi. Tikuwuza kwambiri anduna amene ndithu ndi anduna zofatisa nkhani Moses Kunkuyu amene ndithu ali konkuno. Kuno ku Majete World ndi imodzi mwa msanamira zimene zilipo ndithu zitatu
sanamira zobwezeretsa chuma cha dziko lino. Ndithu apa tikuona ta president afika ku Thawale kuliso malo ena ndithu amene anthu akayendayenda kumsekucha amafika kuti mwina azapumule pang'ono, ndiye malo ake ndi amenewa ku Thawale amene no dera ika ku Thawale kuti aonenso kuti anthu amene akufuna kuno dere ayenda kutani kapena zinthu akabwera kuno lopuma ndiye tsiku la lero apeze fikaso kuno kuti awo kuti zimenezi ATM mwachidule kuti kuno akuchita motani kuti sanamira imene ikhale kuti ikutheka. Ndiye chifukwa chake president abwera kuno message amawa ndi mtolankhani wathu kuno adakali pomwepa padakali pano president akuyenda waona nyama zina ndi zitanapo ndithu mkati mwa ngati kodu, antelope, impala zina zotero zitaziona wasangala kwambiri chisangalalo chilipo. Taona ndithu nyamadi zosiyana-siyana, taona ngwape, taona impala, zina zotero maina ake ine njichewa sindikuwadziwa. Koma ndithu kuli nyamadi chisimikizo kuti malo anodi ndosungiradi nyama zakutchire, nyamazo zilipo ndipo ife tazoona ndithu. Kufuso lina kwadikira kepa mwono fe badakali pano tikuona kuti president akhala malo ena penanso afuna fotokozere mwina zina ndi zina. Tikuona kunoko kuli anthu ogwira ntchito kuno ndithu osiyana-siyana amene ali malo ano. Komanso taona anthu ena abwera kuzaona nyama zakutchire amene ndi anzathu ochokera mwina kandi maiko ena kandi konkuno amenewo ndithu ali konkuno. Tingoti azungu mwina chichewa chake, tingoti azungu taonanso nawo ali konkuno. Nditi timamva kuti ayi nkhani yazokopa alendo si azunguka kuti sasire wao azunguwa, koma tonse tikhale tikuona ndithu nkhani imene Joseph Nkosi ofatisa amene wazokopa alendo ali konkuno. Tafotokozani kuti chabwino mwina sana kufuseni ndaona kuti akunkana afotokozabe ndine wafuna ndione kuti mwina tapase kuti timve kuti afotokozera zotani. Ankosi tibweraso tichiza tathokoza ziko mese yonse tichiza ziko kwambiri. Ndiye mwina tione watingakwanitse kuwapatsira microphone kuti mwina amene akufotokoza tikhale kuti kumva kuti akukambirana zotani pamenepa chifukwa chakuti akufotokoza zimene zimachitika malo amenewa. Jamano mwina sana tisanapereke mwina timve kuchokera kwa Nkosi kuti kuchitika ndi chani pamene patu chomwe chochitika nchonena kuti ngati president wabwera ku malo ano ndofunikira kwambiri, ndiye kuti iwowa atipatsana uthenga and uthenga umene uchawo tuyika ngati mu documentary olomuka promotion video konena kuti tizitha kugulitsira Malawi kwa anzathu amayiko akunja komanso yotilimbikitsa ife a Malawi kunena kuti titengepo mbali potukula ntchito zokopa alendo. So pamene papakhala nokuti akufuna atipatse uthenga and uthenga umene ufikira kwa Malawi tonse kupyolera muka video komwe ifeyo ngati unduna tidzikagawa kuti thandizira unena kuti ifeyo monga Malawi titengepo mbali ayeni yake komanso promotion video imene tizithandizira kugulitsa Malawi uno mu ntchito zokopa alendo kumayiko akunja. Chabwino amene wandithu ndi Nkosi amene akufotokoza ndithu za kuti chichitike pano ndi chani. Ndi aonena kuti akhala akupereka ndithu president uthenga kwa Malawi, ndi akuti uthenga umene wazogulitsa ntchito poonetsetsa kuti Malawi azikhala ndi uthenga umenewo. Ndi zimene zichitike pano ndi zimenezo. Ndi panopa timafuna kuti mwina tipereke microphone wa tione kuti
They will never attack human beings. Kuti bwana akatsika osati apa bwa tazijambulira yani manena mafuna utatsika pe kupo iyo ndiye osati pamwamba panakhala bwino pamwamba pamene aliwo yetikozoka mpando angane kuno ndoti muzika azita shoot zote mautenga amene afuna kupereka tsiku la lero a president ku mtundu wa Malawi makamaka pa nkhani ya zokopa alendo kuti kodi uthenga amene ukhala uthenga otani ndi zimene zikuchitika kuno koma ndi mafotokozapo ndithu kuti taonako ndithu nyama zingapo zimene zili zochititsa chidwi zimene anthu ambiri kuno akhonza kungati Amalawi abwera kuno ndi kuti adzaona nyama zimenezi komanso ndi nyama zina feti kunoko kuli nyama zonse amati the big five nyama zimene zithu the big five zonse zithu ziliko kuno ndiye tikutero ndithu kuti Amalawi akabwera kuno ndi kuti adzaona nyama zimenezi nyama zikuluzikulu mkango ndi tukamba za njovu tukamba za njati ndi nyama zimene zili magulu ndithu zikuluzikulu kambuku zonsezo kunoko ndithu ziliko nchifukwa chake Malawi akufunika kuti abwere kuno mese zamawa ali pomwe pabe amene tikufuna kuti mwina angoti kufotokozera mese kufunikira kwa mwezi uno ndikotani kufunikira kwa mwezi uno wa September mwezi wa zokopa alendo pa dziko lonse zimene dziko la Malawi lutenga nawo ndikotani kwa iwe kale tulankhani mwezi umene wa September maka olimbikitsa ntchito zokopa alendo ndikufunikira kwambiri chifukwa mwezi uwu kuti pasamwayi kuti tionetse zimene tili nazo tionetse zimene zingakope alendo ndithu kuti azaone kuno kwathu ku Malawi ntchito zokopa alendo zimatithandiza magawo osiyanasiyana zimatithandizira kuti dziko lathu lidziwike kutali komanso zimathandizira pa nkhani zija zachuma komanso angakhale umodzi kukhala limodzi ndi anthu chifukwa kumabwera anthu kuti ndi amaiko osiyanasiyana timakhala ngati dziko tikuphunzira ndithu kuti maiko mwina kumachitika zinthu zotani ndiye ntchito zokopa alendo ndithu ntchito zimene zimatithandiza kwa basi. Okay, want to hear the message from the president. I have seen animals here. In fact, this place has the big five that other countries would rather have them and they don't. And so you need to visit this place. The Shira River passes through here. This is the majestic river that takes water from Lake Malawi all the way to Zambezi and the Indian Ocean. You need to visit this place to really have the feel that you should have when you want to relax, when you want to just wind out and have fun. So you're welcome. And this is Lazarus, President of Malawi, the warm heart of Africa. pamenepo ndithu tamva uthenga kuchokera kwa president wa dziko lino uthenga umene utifatemve mchichewa Avalaini kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani kuno kuli nyama zosiyanasiyana zija zikuluzikulu amati zisanu muzipeza kuno kumaiko kwina kulibetu ndipo kuli mbalame kuli zinthu zoti kukanika kutchula kwake mtsinje wa Shire uja kuchoka ku nyanja ya Malawi umadzera konkuno mpaka nomapita ku Mozambique ukafika ku Zambezi ndi ku Indian Ocean kunoku mutati mufune kufatsa kukhala panokha ngolola kuti basi zina ziwalike malo ake ndi wanu mubwere ndithu mudzadzionere nokha
Ineo nutero ndine Lazaro, President wa Malawi. Uthenga umene ukuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino kuyankhula ndithu kwa Malawi wafotokozera zakufunikira kwenikweni ndithu kuti abwere azafike kuno ndi kuzayendera malo amenewa ndiye tikunena kuti ndi tukamba kuti ndi uthenga ufunika kwambiri umene ukwaniritsa mfundo zimenezi zokopa alendo, mfundo zimenezi zobweretsa anthu pamodzi kuti akhonze kuona ndi kuzasangalala president kukhala oyambirira weniweni kufotokoza uthenga umenewo kuti chonga chokuti Amalawi tengerepo ndithu mwayi okuti akhonza iwonso kuzayenda nawo ndithu kuzasangalala ndi malo ngati message amawa alipompa uthenga wa president tangoomba nkota uthenga umenewu ndofunikira motani uthenga umene apereka tsiku la lero. Uthenga wa president umene apereka tsiku la lero maka oyitanira anthu kuti adzabwere ndithu adzaone kuno ku Majete Wildlife Reserve ndofunikira kwambiri chifukwa zimenezi zikungopereka chitsimikizo zakufunika kwa ntchito zokopa alendo komanso maka malo ano amajete amene kumasungidwa nyama zakutchire zosiyanasiyana zina zimene sizipezeka m'madera ena ndiye zimenezi zapereka chitsimikizo kwambiri kuti ntchito zokopa alendo ndithudi ndi imodzi mwa nsanamira imene ingathandizire dziko lino la Malawi kuti likakwere mu magawo osiyanasiyana. Chabwino ndiye Amalawi agwiritse ntchito bwanji mawu amenewa ngati president paokha akhala oyambirira kufotokoza motere? Nkuona kuti ukhale udindo wa Malawi na aliyense kuligulitsa dziko lino kumadera kumaiko ena komanso madera ena chifukwa chonena kuti zokopa alendo zimene zili kuno ndi zopatsa chidwi kuno munthu kubwera ndithu ndi malona kuti ukufuna kuzapuma ndithu utawuzapuma kuno komanso ndithu ndi malona kuti othandizira ngofuna kuti you want to get away from things kubwera kuno ndithu ndi malo abwino ndichifakira una ndithu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndithu kutengapo gawo kuti kuitanira anthu kuti mutapeza mpata mutapeza nthawi ndi kuthekera tabwerani kuno ku Majete Wildlife Reserve kuti muzaone zopatsa chidwi ndi nyama zakutchire zimene zili kuno. Umosoto ndi mmene zinalili lero kuchikwawa pamene president ya dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakayendera ku Majete Reserve Park